Лежа. Чего ты давай. Спокойно, дай мне дверь. Степа там послал, но... Чем уже не сидит, на парке не сидит. Арная, тот мы обзываем отель, если не мисли. Ты рогас на лому сара. Шигрим ма. Министр на окно. Грамота. Выжим из гай. Тапин медали. Награждается. Медали победы, дорогие. Сіздердің еңбектеріңіз зор, сондықтан енді біздің спонсорды алып қалып өзімізге. Әлі менің кавалерім бойы үстіне сүңгіп алды. Соғыстан кейін сол полицияда не полиция, не полиция. Содан бүтін пенсияға шықтым, болмады. Кегендеріңе рахмет, жастарыңыз заң болсын. Өшілді кәрі құртыңдар бар еттеп кегендерің өзіне мұнда бір рахмет. Полковник Таймерденов, начальник департамент полиции. Кіріңіз, кіріңіз. Полицияның ветерандарына, мен осындай отапор разработанды. Қамбай. Жастарына кесіліңіз келіп береді, қабалар. Жақсы. Мынау министрдің атынан Қамбар Әмірұлы, сізге арнайы мынау марапаттау министр, ішкі істер министрлер. Ұлы жеңістің 75 жыл қарсаңында сіздерге келіп жатты. Мына осы бізде полицияда қызмет еткен, министрда қызмет еткен тоғыз ардагер қалып тұр, соларына үйлеріне кіріп алдын ала келіп сіздерге кішкене бір сый-сыйпат жасап отырсыз, рахметіңізді айтайын. Рахмет. Сол аға, ауырмаңыз енді, сырқамаңыз. Жүзгегеніңіздер тек қана сіздердің жастарыңыз бізге берсін. Бақытты болыңдар, өмірлеріңіз ақ болсын, дендеріңіз сау болсын, отбасыларың аман болсын, құрметтеріңіз жемісті болсын. Рахмет, ағай.